Audio Jungle. Audio Jungle. Sari kaham tini hai no hai kisisa laibo mafaika tamhin male kang sing nukha je chini hayung ekeba boroshoni je school CBSE board ni boyo kaisa social studies je subject bishingo Tripurani language kok borok no shuyawi Bangla tei Chakma language bai kok shawini je rijak tongmani tini abono correction khlaiui chini Tripura hasteni education department ni SCERT to chitima sika o publisher aboni logi logi je boi bising sijak tongmani ajaga tabuk srai kai sui rikha je ojaga Tripura ni kok sanai rok abo Bangla tei kok borok hini sui rikha aboni bagai Tripura hasteni Tripurasa rokno ang belekhe hambai mario je social media rogo tongnai attach tongnai WhatsApp Facebook tongnai rokno je chungno logiri mani bagai noni bagai sing tini omohai chini laibu mano kunani nai mano sing kasoi mangkha ekai abo jotono Tripura hasteni je dofano hamjaknai rokni chaitok mungbai no abo tini সম্ভব ungkha aboni bagai Tripura hasteni joto lukurokno kok borok sanai rokno ani khakchangma tei hambaya pharo norok naimannai je jeng o boi bisingo tabuk Tripurani language kok borok tei Bangla ini sijak jotono hambai asuk logi kok saimangla karon ani sagrok bo asuk tabuk bo raksuya ko nogotong tuti phano norok bai malai je kok sai mani tongmani social media nombo belai hambai mario tini social media kri hingkai jeng omo hai kok rok no nogotong tuti phano jotono kunugui mangla khamu abon bagai jotono hambai sari kaham jotono kaham kurung tongbai di